Kigoche gutwara obobwenia bwabosa hasa maroire ao na boigo okaya rigori ria maroire ande gochakira ritukoria Jumatano Kenya okwana negeta sene kega Giensoko TV nigo bono habatendri baomerana abo baomerana asenya gitari yo Rehema Chibeka na boigo Samuel Nyambunde nigo bono baarigandria abantu bonsi iri konyoro bokoreri obo hime yenya gitari yo Marieta na nkuku Rehema Chibeka na ngukori gasiga Busongo Hospital. Nataka ukwanira nga next week ntokabwate customer service week abutogotsa gushughulikira abantu bali babwate maruire mbali watu abariganire moche gaiga erinde tobarwali ogweni bwa mbole twinto butokorwali bosa ne binde mbire bikabwata magori ali subsides atora enane like half price ne bintu bunebyo ngabona mwesi mwariganire bumochichi Lieta Samuel Nyambunde umukoreri Busonga abune marketing manager igoto gwetogia Busonga asengenjo services chito nchire igoro ndobwato oncology na ende bone guchikobe cancer center tuguchikora research ndobwata ICU ndobwate ebinte binge ndobwate CT scan ndobwate chi machine radiology ndobwate kidney care ndobwate dialysis ndobwate binte binge togwetogeria n'abanyagitari baito mbali basomete na ende ndobwate chi consultant kiri kigo cyara abantu baita igoto gocha Busongo oborwenga munyagitari oborire oborwe ryogo tobwata marioga isaine sengenjo gwara na oncology center ndobwate lab enene kerege ndo tokora in house ndobwate mangananga rusi samples rusi amanyi ngamutomisiko kerege ndo tokora in house nyagitari ya Busongo togwetogeri nga oboeri bwito no buya services toko na uchi saba 90 abantu abange babere bagotogi services chito ne chingia utwarorira barwira abange bakoruga ke barura bakonda iskari bagenda baeneza bari ngia nga obokoreri bwito no buya na ntokubane lingambu ya mono na nde tokubarigani baitaga kerengaki